Medio puesto, pero me dan ganas de bailarlo, no está nada mal. Seguimos, segundo bloque, y estamos aquí dándolo todo. Y en la mesa están ya los señores. Señores, quizás es muy formal de decirlo de esa forma, pero permítanmelo decirlo así. Están los abanderados de Hola Bosque. Y déjenme que se presenten, que se autopresenten. ¿Quiénes están aquí en la mesa? Bien. Bernardo. Y Tito. ¿Qué tal? ¿Cómo andan? Acá. Otra presentación acá del estudio. Sí, somos los dos varones. Claro. 4, Ahí va. 2 chicas y 2 chicos. Es un estudio familiar, podríamos decir. ¿Sí? Sí, somos nosotros que vamos a contar la intimidad ya que estamos. Me Somos con cuñados. Con cuñado. Claro. Mirá, uy, me remareaste igual con esa. Sí, Porque es Es así. difícil de explicar, pero vamos a intentar claro. que quede claro cómo es. ¿Cómo es? A ver, Tito, vos que... A ver, Nada, yo lo explico si querés. como quieras. Es algo que explicamos muy seguido. Las pero- dos chicas que no están son hermanas. Ok. Una de ellas es la novia de Tito y la otra es mi novia. ¡Ay, me encanta esto! Excelente. Es genial, boludo. Es que ahora me gusta mil veces más Hola Bosque. Laburan todo el día juntos y se ven en el asado el domingo y después van. Totalmente. Che, Es más, para, recién que sí. estábamos llegando tarde porque estábamos en una situación, tenemos hijos a la vez. Sí, somos familia ya no son Claro. novias. Claro. Viste, como que ya no le. No sabemos cómo decir, novia, pero no le bueno, decimos mujer porque es muy duro. ¿viste? porque no Mi estamos mujer, casados, si no... Pero. Che, y van a estar este 2 y 3 y 4 de noviembre. Sí. No sé en qué fecha exactamente, pero van a estar en... Sí, justo estábamos hablando de eso. Sí. Los confirmaron que estamos el 2, el primer día, el Perfecto. viernes. Viernes. Sí. No sé el horario todavía, pero Ajá. sabemos que es el viernes por lo menos. ¿Qué esperan para eso? ¿O qué están llevando quizás en la charla? Quizás es algo más vivencial, algo de lo que están produciendo para el laburo. ¿De qué va todo Sí, eso? es raro, digamos, siempre en las charlas como que está ese debate entre, digamos, una parte donde estás mostrando lo que haces, pero a la vez, digamos, como experiencia propia, las charlas que están buenas o que he visto, me gusta cuando muestran un poco más o explican justamente esto, digamos, como intimidades o cosas más del día a día o, Claro. digamos, igual el punto de encuentro acá es que damos la charla justamente porque cumplimos 10 años este año como estudio. Felicidades. Felicitaciones. Gracias. Y nosotros nos conocimos en Trimarchi, digamos, en el 2006. Increíble. En 2008 armamos el estudio, digamos, pero nos conocimos ahí físicamente, digamos, nos conocíamos por internet, el laburo que hacía cada uno Ajá. antes de armar el estudio. Y ahí fue donde nos conocimos, entonces, como charlando con Seba hace unos meses, digamos, como que estábamos hablando de eso, nos cagamos de risa de un poco y dijo, bueno, pero vengan a dar la charla, digamos. Claro, ¿por qué no? Claro, y aprovechamos el momento, digamos, así que... Está bueno porque lo que dice Bern, digamos, ir a dar una charla a veces se vuelve una cuestión de. No sabes si estás mostrando un portfolio, ¿viste? Ya lo vieron en internet la mayoría de las personas. Entonces, Hasta muy ególatra, como decís, sí, bueno, ¿qué que a tanto? nosotros a veces nos pasa de estar pasando, ¿viste? Estás hablando, estás dando una charla y empezás a ver para atrás y ves las imágenes y son todos trabajos y decís, qué aburrido, digamos. Sí. Está bueno contarle un poco más de dónde salimos. Nosotros, por ejemplo, somos neuquinos. Ajá. Estudiamos en una universidad neuquina, un terciario neuquino, diseño gráfico. Sí. Yo ni siquiera lo terminé. Ajá. Y es bastante, la FADU. Estamos hablando de una facultad impresionante, de un montón de gente que estudia y nos ve como referentes. Y la Total. verdad es que nosotros no. Se hizo mucho desde el trabajo, digamos, y de las ganas de hacer algo. Bernardo estudió en... Sí, yo estudié en la UADE, La UADE. nada que ver, como en una universidad súper privada. Sí. Al mango, No sí. me digas. Sí, no, la verdad que tiene como un Starbucks adentro. Es increíble, es cajero, todo. Sí, nada, todo. Y, nada, es loco. Justo ahora fuimos como anécdota, venimos de Salta, que estuvimos el fin de semana pasado en un evento que era la primera vez que se hacía, que era así también de charlas con otros diseñadores. Justamente nosotros también analizamos eso. Ahora en Salta como que es distinto, la gente, digamos, ahí sí está bueno como mostrar los laburos y hablar desde la experiencia, Sí. que no es el mismo público que quizá en Trimarchi, que es gente que ya viene un poco más cebada o ya conoce, entonces es como Exacto. que no puede subestimar, ¿no? Entonces Sí. quizá en Salta fue bueno, conozcan, está la parte de contar, pero también conozcan nuestro laburo, cómo nació y contarle más experiencia del trabajo en sí, o cómo quizá las preguntas iban más a eso, cómo consiguen este Metodología. trabajo, claro, viste, cómo... Sí, nos Ah, bajamos entonces- del escenario y un chico vino y me preguntó cómo hacen los presupuestos. ¿viste? Yo claro. lo miré y dije, no. Pero Qué nada, pregunta. Pero que te digo, está buenísima esa No, pregunta, está excelente. porque Bueno, es como... pero esas preguntas te disparan. Digo, bueno. Ah, mirá, tenemos que podríamos pensar en esto, me parece. un poco Mostrar más. esto un poco más. Nada, a lo que iba es que estaba Coco Cerela. Cerela, no sé cómo se pronuncia,
que ya nos hemos cruzado. Fuimos también con él a San Juan y ahora estuvimos con Santi Espiga y con él ahí en Salta. Y nada, la charla de Coco es increíble y es como que no está bueno ir después de él porque es como que todo es superficial. Como digamos, tocar después del mató, ¿viste? Claro, es como que te Babasónico, Yo me acuerdo, no sé a quién le conté, le dije la primera vez que fui a ver a campo algo de un show de música fue a los Stones y después no quería ir a ver a nada, pues dije, bueno, es como que nosotros por suerte, él estuvo el primer día, nosotros el segundo, pero es gracioso porque él también contaba que él da clases en la UADE. Yo me cagaba de risa de abajo porque él mostraba y después le dije, Coco, yo estudié en la UADE, como no. Nada, igual todo bien, él lo que dice es como que también da clases en la cárcel, da clases en la UADE, está buenísimo. Como vivencia la docencia. Es la docencia, es lo mismo, digamos, varía el lugar, pero para él lo toma de la misma manera. Y a mí me pasó eso también. Yo, digamos, estudié ahí, pero yo ya tenía algo. Digamos, entiendo que hay gente que está un poco más perdida, pero yo ya estaba enfocado, digamos, entré a esa facultad por una cuestión de que era muy chico y no tenía el conocimiento. Yo soy de La Plata, venía a Buenos Aires y estaba como, nada, me anoté y ya estaba. Después obvio, descubrí que la FADU y todo por amigos y demás, claro. Y ya estaba, pero bueno, es uno también, ¿no? Digo, eso es algo que digo. Yo estudié en Neuquén, los tres, las dos chicas y yo estudiamos en Neuquén sin conocer que existía la FADU, el liceo. Sí. Fue por puras ganas de hacer algo, de estudiar algo. Y bueno, acá estamos, 10 años después. ¿Cuándo fue cuando les picó el bichito de, che, me gusta el diseño, creo que quiero dedicarme a esto y estudiar esto? ¿Qué fue como el hito en su vida que dijo, este es el momento? Mirá, a mí siempre lo cuento porque me pasa esto. Siento que, digamos, cuando veo a la gente que está perdida en ese sentido, que no sabe qué estudiar o qué le gusta. Sí, capaz que recurre a vos, tipo, ¿qué hago? No por eso, pero digo que a mí siempre yo lo tuve claro de pibe. O sea, me encantaba. No sé, es lo que hacemos, digamos, como diseñadores, recortaba las revistas, digamos, no tenía póster de una banda, sino que era como cosas de diseño o afiches que me gustaban. Me gustaban los logos, digamos, me interesaba eso. La imagen. Sí, la imagen en sí, digamos, como el arte. Sí. Yo como que pintaba mucho y demás. Y empecé a pintar en la calle, digamos, hacía muchos murales y todo. Y creo que empezó un poco por ahí, pero yo ya lo tenía, digamos, de antes. Me sirvió también esto de venir a Buenos Aires, rodearme de gente que me marcó mucho y me ayudó, digamos, mi primer laburo fue en Doma, en el estudio de los pibes. Sí. Fue el último año de estudio de ellos, digamos, pues cerraron y... Más colectivo artístico. Exacto, pero como que ese año absorbí un montón y me terminó de cerrar como y laburar mientras estudiaba también, ¿no? Como eso, importante. Bueno, ¿y cómo fue que orientaron su carrera a la ilustración? Y un oyente nos pregunta, ¿cómo y cuál fue ese primer laburo que ustedes dicen, acá empezó Hola Bosque? Yo me acuerdo. Sí, está. Sí, existe. Digamos, nosotros como estudio nos formamos, empezamos a hacer lo que siempre decimos que es generar piezas para uno, ser uno el cliente perfecto y generar material. De tanto material que habíamos generado, me acuerdo que vino la agencia Madre, Madre, y cuando todavía estaba el SMS, hicimos, estaba en Nextel, era Motorola y Nextel. Sí, hicieron unas campañas gráficas y ya ahí empezó todo, nos dijeron, queremos que copien esto que hicieron en un bolso en esta campaña. Exactamente igual, cambian las letras. Lo hicimos con ya nuestra impronta y quedó. Y de ahí para siempre, que nosotros somos nuestro propio, la referencia de nuestro trabajo son nuestros propios trabajos, digamos. Eso es algo bastante particular, que siempre ya desde ese trabajo del primero, siempre se repitió. Es muy raro que alguien venga, algún colgado, ¿viste? No, ellos son diseñadores y te piden, bueno, a ver, haceme un logo y que no vio nuestros trabajos es bastante extraño. Claro. Siempre viene la gente así, sabiendo qué es lo que se quiere llevar. Ahí va. Y me iba a extender en todo esto. No, pero seguí. Es más, me puedo decir, ya me olvidé, se me fue. Me acabo de olvidar. Perdón. No, pero yo me preguntaba también, y no sé si, que había visto que estaban dando un taller que no sé si era para este año o lo vi retrasado, que tenía que ver con la ilustración en el diseño gráfico y cómo empezar como ilustrando o dibujando para diseñar. House, ¿no? Y eso me pareció muy loco porque hay algo que fuera de la academia, cuando querés explicar lo que vos haces o lo que vos estás estudiando, hay algo como re loco decir, o muy relacionado con el diseño gráfico, dibujás. Vos haces dibujitos, pero re con el dibujo. Sí, y que por un lado decís no, y después por otro lado, cuando vas abriendo la cabeza y todo, decís, en realidad, a los que nos gusta quizás ilustrar un poco y hacer cosas, decís, che, sí, o sea, realmente el dibujo es diseño gráfico y puede llegar a mezclarse con eso. ¿Cómo lo toman ustedes para dar ese taller y para forjar esa idea? Sí,
El taller justamente se llama Dibujar para Diseñar y nació un poco de bastante natural, ¿no? Como que es lo que hacemos nosotros, digamos. Claro. Dibujamos para después diseñar y es nuestro, como el proceso desglosado. Es como la cocina de nuestro estudio, Ahí digamos. va, Mostrar ok. qué es lo que hacemos, cómo lo hacemos y cómo llegamos desde comenzar, digamos, un proyecto hasta terminarlo, digamos. Que ya tenemos como cierta metodología. Entonces, como lo queremos mostrar eso, porque nos han preguntado muchas veces cómo hacen esto, qué programa usan, lo dibujan desde, en qué lo dibujan. Entonces, Sí, el taller funciona un poco para eso, para mostrar un poco lo que hacemos y que otros puedan interesarse y aplicarlo a su laburo también. Entonces empezamos a darlo, sí, en house, ya lo dimos 2 veces y ahora es una vez y esta es la segunda edición en house que Ahí empieza va. ahora a fin de mes y son 2 martes de octubre y 2 de noviembre, siempre son 4 clases. Y nos pasó que lo dimos ahí, como que funcionó, entonces después nos llamaron de Doméstica, que es como que son Sí, unos sí. cursos online, hicimos ese que está por salir ahora, Bien. creo que sale en una semana. Qué bueno. Después de un proceso largo nada, es como... De curaduría. Sí, y cosas. es bastante complejo, digamos, primero es que vienen a filmar y después es como toda una parte donde tenés que ir subiendo cosas y demás. Y después lo último que hicimos fue darlo en Club Tree, ahí en Mar del Plata. Sí. Pero era como, no podemos estar 4 martes, digamos, durante un mes Claro, internando en exacto. Mar del Plata, por más que estaría genial. Entonces lo hicimos como un intensivo de 2 días seguidos. Martes y jueves fuimos allá y lo dimos en 2 días seguidos y estuvo genial, incluso mejor que el extendido, digamos, porque es como más adrenalina ahí de terminarlo en 2 días. sí, fuimos encontrando cosas, ¿viste? Porque uno cuando empieza a enseñar, sobre todo algo que es tan íntimo, que nosotros siempre lo Sí. hicimos como natural, Ujú. empezar a bajarlo a una hoja o cómo enseñarlo. Es como- Estructurarlo, ¿no? Sí, estructurarlo. Todavía como que Sí, lo estamos sentimos ordenando que de a poco. hay que seguir ordenándolo. ¿Sí? Sí, en el de Club Tree estuvo buenísimo porque pensamos, son 2 días, no creo que lleguemos y estuvo excelente. Llegaron. Dijimos, che, me parece Sí, que a veces bueno. eso, no lo planeas tanto y sale. Así que nada, está en eso. El curso está como en ese proceso y la idea es ir dándolo así en provincias, como fue ahora que fuimos a Salta. Nada, ya hay propuestas como de seguir viajando, que es lo que hablábamos fuera del aire. Y ahora van para Trimarchi y van a compartir, van a compartir el espacio con gente increíblemente grosa también, como para mí lo son ustedes, pero digo, que vienen de todas partes del mundo a dar su charla ahí y a dar su taller. ¿Cuáles fueron esos ídolos que los influenciaron de alguna forma? Y bueno, ¿qué sienten ahora que van a Trimarchi y que se van a exponer al público y van a estar ahí en ese lugar, en el lugar de... Sí, justo digamos, es como un momento esperado por nosotros, digamos, lo estábamos comparando cuando hablábamos afuera del aire, como con la música, esto de la gira, viajar y todo. Creo que Trimarchi es como el momento así que también estábamos como necesitando y se da así como en los 10 años y todo. Yo, como en lo personal, creo que es súper importante para todos porque lo que te contaba, digamos, nosotros nos conocimos ahí. Fuimos siempre, digamos, desde los primeros Trimarchi, conocimos a los chicos, todo. Hay como una cosa más, digamos, más intensa que lo que es el evento en sí, sino la comunidad, la gente y demás. Y nada, yo lo siento como que es genial, digamos, llegar a ese punto. Y de lo que decías, no sé si ídolos, pero los referentes siempre estaban ahí. O sea, era lo que pasaba con Trimarchi, no es que siempre, todos los años se iban superando en la convocatoria. Y siempre... Todos los Trimarchi que fuimos hubo una charla que te voló la cabeza o que era algo que no conocías. A mí lo mejor era eso. Había gente que no conocías, veías la charla, te cambiaba y los que conocías, buenísimo porque veías. O sea, no sé, mismo los de Doma, yo antes de trabajar y vi la charla ahí, Friend With You. Sí, hay un montón. Eik, Yo ahora- el de Ort, bueno, entonces... Yo no, sí, hemos visto Mencionen, ventilen. Eso, yo te juro que se me nubla. He visto un montón de la cosas, de ¿no? Catalina Estrada, me acuerdo que Bueno, estuvo buenísima la charla sí, también. Tengo vieron como un recuerdo. montón, pero te juro no me puedo acordar los nombres. Me Fueron quedé muchos pensando, hoy también, venía, antes de venir para acá sabía que iban a hacer alguna pregunta así. Y estuve pensando, y no, ¿sabes qué? No sé quién es un referente así. Digamos, siempre pienso en Santiago Motorizado, de él mató. Sí. Digamos, cuando nosotros empezamos, ponerle a mí, lo que me llevó a ser diseñador es hacer flyers para mi banda y para las bandas. Y yo me conocí con Él Mató antes de que sea Él Mató Sí. y toda esta cuestión gráfica que tienen. Sí, sí. Nos encontramos con él en ese punto de que yo hacía los flyers, él hacía los flyers y fuimos como una influencia entre los dos y para mí eso fue como un punto donde me di cuenta que tenía que dedicarme a esto, Mirá. digamos, de alguna manera. Es bastante
tiene que ver mucho con lo que sucede en el arte ahora, ¿viste? Sí. Con esta cuestión. El mixeo, Sí, sí. la colaboración. Totalmente. Y bueno, nuestro estudio funciona de esa manera. Digamos, somos un estudio independiente que nos mantenemos chicos. Se podría haber vuelto enorme, grande, un estudio donde nunca contratamos a nadie. Sabemos, no queremos más de lo que tenemos. Claro. ¿Viste? Es como, tiene mucho ese espíritu. Más allá del de Trimarchi, que a veces se ve como muy grandilocuente, Sí, ¿viste? ¿no? Enorme. Nosotros estamos ahí. Los chicos de Trimarchi, cuando los conoces, son iguales que nosotros. Tienen ese mismo sentimiento como el Mató, básicamente, o como todo Sí, un cuando montón vas al de festival bandas. se siente y eso está bueno, Sí. la verdad. Sí, aparte como de ustedes pasar de la platea, ahora estar arriba de la tarima dando una charla, No, es como claro. muy flashera, Sí, tipo, yo lo siento nos natural, conocimos digamos. acá y ahora estamos Claro. arriba dando una charla. Y Eso que- es muy loco. Y lo que pasa en Trimarchi es que también es cuna de amistades de alguna Totalmente. forma. Sí. De repente vos vas y ahora con Juan nos pasó que, bueno, el año pasado conocimos a unos chicos en Trimarchi y este año van a ir y nos vamos a reencontrar Vamos allá. juntos, obvio, Y sí. la verdad Claro. que Trimarchi ya se empieza a volver como, no sé, ese lugar donde te encontrás con gente que Con son colegas, amigos, ¿viste? sí. Y vas a ser más amigos año a año. Sí, es lo que te decía, quizás más allá de las charlas y todo eso que está buenísimo siempre y que se van superando y demás, es lo que te decía, como lo que pasa alrededor es casi más tan importante, ¿no? Como Sí, sí. la gente que conoces o la gente que conoces que no conocías y ves la charla y descubrís el trabajo o algo nuevo. Y que a mí lo que me pasó es que cada año también lo que veía me iba cambiando. Como que se me metía algo en la cabeza de a poquito, digamos, con cada charla que veía y me cambiaba, no sé, me parecía interesante. No es que, digamos, siempre como diseñador decís que voy a ver una charla, es como que estás en otra, digamos, Claro. si no hay imagen, pero de repente es como que escuchar las vivencias, digamos, las experiencias de esos diseñadores que quizás son como vos o que arrancaron como vos y que los ves ahí, pero en realidad es una persona común que por trabajar fue Sí. creciendo, nada más, es eso, digamos, trabajo. Sí, yo tengo el recuerdo de estar sentado escuchando charlas y estar pensando en cosas que quería hacer, que Nah, creo que es lo que, tiene nos que sucede te a todos. ceba, digamos, te Obvio. ceba Se te 100%. prende es como- fuego ahí adentro. Ya te yo- querés ir, digamos, querés irte de Trimarchi, Tal cual. no porque te querés ir de A Trimarchi, sino que producir. querés, claro, Chicos, nos vamos querés al llegar- hotel a hacer claro. cosas. Te querés encerrar en el taller Sí. una semana sin dormir. Sí, nosotros lo hicimos, digamos. Básicamente. Fuimos y nos enfermamos bastante. Ustedes pero- terminan siendo como el hijo directamente ya de un Sí, Trimarchi. sí, Se sí. sienta como, Ahí. Totalmente. ellos son producto nuestro. Como Sí, se juntaron aquí directamente. Sí. Esto, ¿cómo lo toman? Porque quizás entiendo que una cosa es pasar de ilustrar o dibujar en casa o con amigos o en un proyecto, todo, y que eso empieza a crecer de repente. Y que eso tome volumen y que se pueda transformar en fuerza de trabajo de uno y productividad y poder Que sean generar. conocidos, que sean reconocidos como esa magnitud. ¿Qué, ¿Cómo qué- fue? qué sienten con eso? ¿Cómo se sienten? Más allá de que nos dicen, bueno, obvio, quizás no soy la magnitud que pretende un evento o lo que vende el evento, sino que nosotros estamos más tranca, más relajados. Pero entiendo que también, digamos, laburar, qué sé yo, con Adidas o con quien fuere, es algo. De repente te empieza a marcar la cancha. Sí, sí. Sí, en el diseño creo que también hay algo que es como que este efecto contagio de los clientes y demás. Nosotros nunca hicimos nada, digamos, más allá de laburar. No es que estuvimos buscando, Claro. hablando con gente, digamos, a veces pasa. Pero es como esta cadena fue sola y siempre fue corriendo y creciendo porque era un laburo. Bueno, arrancó con ese que te decíamos. Nosotros empezábamos con flyer para banda, no sé qué. Un dibujito que hicimos para un bolso, quedó, salió una campaña. Listo, ahí ya arrancaste porque hiciste una campaña, Claro. más o menos para una marca, otro lo vio. Las agencias de publicidad, digamos, como nosotros trabajamos con publicidad mayormente. Sí. Es como eso, está todo en el mismo círculo y uno ve algo, lo quiere, y digamos, empezó a pasar eso. Justo nosotros creo que estuvimos en el momento justo, en el lugar, para que pase esto, digamos, dibujábamos, hacíamos personajes, estaba como el boom de la ilustración y fue creciendo y algo que creo que hicimos bien fue ir adaptándonos también al Bueno, paso del tiempo. Eso me pasó cuando mencioné que venía Hola Bosque en mi trabajo. De repente muchos publicistas, yo laburé con ellos para una campaña acá y yo laburé acá y yo acá. Y ¿Hablaban bien de nosotros? Hablaban bien de ustedes y hasta me mencionaron una campaña. No me digas, que por favor. Ahora no me acuerdo bien No, el no. nombre de la marca. Una marca que elaboraba textil, almohadones y productos sobre perros y que donaban parte de las ganancias a instituciones que colaboraban con los animales. Proyecto Cuatro Proyecto Patas. Cuatro Sí, Patas. Proyecto Cuatro Patas. Gran proyecto. Y que dije, loco, habla re bien de ellos que además, Obvio. digo, cumplan esa parte social desde su trabajo. Me pareció resarpado. Nada, Ese proyecto estuvo re bueno, la verdad que es como... Nada, los chicos hacen eso, tienen un refugio, rescatan perros y después digamos, están en donación.
¿Se dice así? Sí. Sí, sí. Y lo que hicimos fue eso, como cambiarles la marca y hacer un montón de ilustraciones para productos, bolsos y demás, y que quedó re lindo, digamos, como proyecto así, es dibujar perros y gatos, digamos. hermoso. Algo más lindo. A la gente ya le gusta porque son perros y gatos, y si más o menos el dibujo quedó bien, va y el proyecto el de ellos está genial, listo, cierra. Creo que para nosotros también hay proyectos más adecuados, otros que son más comerciales, pero también lo que te decía, sirven porque nosotros vivimos de esto, entonces las marcas divino. llaman a otras marcas, Sí, sí. ¿no? Es inevitable. Es divina esa cadena. Muchachos, el tiempo corre Sí. y tenemos que despedirlos. Gracias por estar de verdad acá, por tomarse el tiempo de venir. Nos estaremos viendo seguramente las caras, como le decía Seba. Entonces repetimos, 2, 3 y 4 2, de 3 y noviembre 4. van a estar el 2, entonces ustedes viernes. sí. ¿Ya tienen horario o No tengo el horario, pero Y yo ni creo bien que lo esta sepa, lo voy a semana- estar ahí, lo vamos a estar comunicando ahí Y lo vamos a en estar compartiendo Instagram. nosotros Sí. también. Perfecto, ¿desde Dale. dónde? En Instagram. Hola, @hola bosque. Exactamente. Desde ahí lo pueden seguir. Bernardo, Tito, muchas gracias por esto. Gracias a ustedes. Nosotros vamos a escuchar un lindo tema del nuevo álbum de Louta de Enchastre. Vamos a escuchar con colaboración de Marina Bertoldi, Guacho. Guacho.